Awa o lau whalau mai mātou uma I au Afioga. O mātou tūra lata nei roto e whio mai. Ai mai se o le whai unga o le whitau sanga. O le teimi le ratu lai mei le whai ngā mālo. Awa o mātou ia mātou loa mea o loa anga I mai. Ia mātou loa mea la tupu le mātou larangi. Loi tono lau tuswhaia mea. Whamāmalama I mātou. Wa upo le walo anga. Wa walo mai eilo wa anga pa ia. Nā oe whamtalaina. Nā oe mātou te māmalama ai. Ia alo upo ma le malama le whaunga la o whio. I le suafa Yesu o mātou wala aua tuai. And everybody says, Amen. Have to take. Pea waona whai atu tatu e kālesia la auto moe moe I atu sine FAAALIGA. O le awhiri atu I le lau silsila, lau whaafonga. Ia le wahenga le tusi nei o la le whainta tau kawaina mai le I le mtau mua mua te e whaauma I a FAAALIGA. Ai o la auto moe moe o na o mea whaingo fie po mea I tauna e mamalama o mea ta ua le tusi lea. Pera le nei o la sila mai. O le la tatou talanoa I le wāle fitu tau sanga lea. Pa wale le umi o whainga maro tu la mai. O I la le la tatou talanoa I. Le sau e Yesu e. Pa penala whasi moa moa tu whainga maro lea. Pea no whai atu. E le eise maro le langi lei. Na te whainga whatu I laro maro le pe atu la mai. Le eise maro. Po Amerika. Po Saina, po Pertania, lau tele me whaia. Ana wa awe e le tua, le pule. Ia e roa le ato le whatangata lea. E whaale le ma lo ia iai, o le uru, o le whatawhata, o vae, te o le tamatawai vae. O ma lo ia la pulela lagi, I nao na po. Le ai se malo e fia ula vale ai. Ana lai tua le tua. Tu e le tua e pule Roma e pule Papelonia e pule Eleni la lang. Me time Persia. E la tu pule la lang. Tu voi e le tua ma le umi e pule ai. Ata tu fai taula le history o momene o malo. Na le ofo mea te oi te whabea o se ofo le tupono o le pule nei maro o to ami o le anga tele. E wa paulava. O tu e le tu e ala to ura te pule ala lang. Ai ua e le tu le pule. Le ala to e tasi vai ngā maro lea. To e tasi e toi. Ai la fitu tau sanga e pule e mano lea. La fitu a tau sanga. E le umi vai tau sanga e tu e le tua. Whamai tu swaia. A le whapupuina e le tua tau sanga. E le ise se mo e ola to e ma. E le ise to e tonu I le tua. E umo foi teimi nau fasioti umo e te maro lea ia tangata. Wa to tere tanta la fioti I te mina. La sola le ma la fiafi nei. O le ata to tiro fa fonga mai. I ringa I momo I pu o to sao le tua. Le fitu I pu to sao le tua. O le I pu na ono na. I tu se fa ringa. O le la fa ta watu le I pu na ono. Sao. Tingi foi e lona to ono a ngerura na ipu le vai tafetele. Se va ola mai kwammo. O le ipu na ono le lingi. Wa le lingi foi e lona to ono a ngerura na ipu le vai tafetele o fiwate. Ona mate ai le o lona vai. Le ia saundia le alo tupu mai nuu I sai. Ono uloa I le nganga le anga e to tolu e pe o rane.
wo mai le nguto le tawako ma le nguto le manu fe ai a toa ma le nguto le profeta pepelo wa wanganga ia o te moni e faifa ilonga o lato watu i tupo le lalolangi ma le atu laulau umba e wha poto ia te ila tau le tau e le asutele o le atua e ona le malosi umalava wha auta o te aluatu peo se ngaoi a muia le matala ma tausi i ona ofu ina ne isavali o ia le lavalava le ilato ilo atu fo ilo na ma na lato wha poto fo ia te ila tau le mea wa ingoi nga ngana e peru ama keto ole alia le amaketo i tau e tau telea tau sawa Yesu e tau le malmarola so fato i dalo marola ma wale se malo fato i dalo ina polinga mai wo pule sa guarda marola lunga fa ele ole le o lo e tato por te mi sa wo te marola ole voi feta to fai nga malo o to son volta to parota ale a tu tu to malo le tua ama tua o te me tu mai liga e ama sa nga se malo tu mai ro fai nga malo le ya o ti uma malo eu e meia ta la mo sei na tele ele se pa eu fui lá olia tá o mombo o volei mombo pau country eto tu aí pau le olia ana wa ave ele tu le pau e pule la to la langi ato e fitu to san olha lá to tal noi se foi tão mal FAAALIGA sul maliva foi su fitu va suiva na ulo fo ile tasi angen wo tu ile la walanga foi o ia ma le leotele ua whape atu i manu mai whelele i le tauloto a inga o le langi. O maia, ina o tau whapoto ane i le whainga aia le atua sili. Ina ia o tau ai tino tupu, ma tino taitai o au taito afe, ma tino tangata malolosi, ma tino sol fanua mai ua tie ai, ma tino tangata uma o e sa loto a toa mapolonga, o tangata anu a toa malii, na uiloa leo le manu fe ai, ua tupu o le lalolangi, ma tupu o le lalolangi, ma la tau au, ua wha poto ina e tau ai le taua, ma le ua tie le sol fanua ma lana i tu taua. Ma tua le ipu o tua sāsu, ma mafa o le tua. Na o mai ei mo te moni ngutu me he toru o le lane, o le ngutu o le manu fe ai, o le ngutu o le perfeta pero. Mai o te moni e whaiwhai longa, te vai e toru pine, wha pine, lima pine. Rono minga o e ringa mai ke mo. A kau ke mongi whaiwhai longa o kamal waha. O kama ia he whailoa e makupu. Pa mai o ia ke mongi ia whatise kupu o lara. Kako o umai o se kau mai Israel. Kako o whatsi Israel. Ma se se uma kupu ngā o mai uma kau mai Israel. O ngā pēre le vai e lai e le vai kremi e kau i wherate. Pa mai e pēre le vai. A ola pe ferate e aliari le mo le alia ona mo le alia ui e tu inu umana o tu fasi Israel ma e fasi le mo le tonga va o po le tafanga e ngo amaketo o tau tere na o tau mulmuli fo na e so lo ma Yesu e la fio na lua ma Yesu ai ma fu mai ona to fa se o lange e to mo te moni na mai ngutu manu ia leo mo mai fa mai wa lu la ngeru ta la inu uma matu no mo to fo no la ngeru mo manu o mai uma manu uma felei so se manu lele, so se manu fia ai sau. O yo ama keto le afeire tau e fatse le tua e tupu uma la lai. Tau te ai e tino tupu.
ai tino li, ai tino polonga, tangata sa roto, so te vita. Tau te fiu e ai le uma me ai. Io e ola le ia e o i utu o whasetupu. Ai where le ifo manu e tau malau e rangeru. E o uma e o e amaketo le wo atu e la wali ia. O lara e o tupu mo fita uma e o e amaketo. Malama natu e le leite bera e o i ai le ilo o i nā a feo ti uma ia. Talo fai. Ina i tupu mana i fita. Ave fai o taua. Ave fatanga to taua ina i o amaketo e fasio ti ai. O lera vala aula ne fasese e tupu. Ai vala aula ngelu ale tua i mo manu fele. Se to fai tau mai lava vala aula vala au e manu. Na o ilo foi le tasi a ngelu o tu i le la, wa langa foi o ia ma le leo tele ua wha pe antu i manu uma e whele lei le tauloto a inga o le langi. O maia, i nā o tau wha poto ane le whai ngā aia le atua siri ese. I nei au tau ai tino tupu, ma tino taitai o au taito afe, ma tino tangata malolosi, ma tino sol whanua, ma e ua tie ai, ma tino tangata uma, o e sa o loto a toa mapolonga, o tangata anu a toa mali'i. Those who are free and those who are slave, you will eat their bodies. O le tala nā le angeru, na whai manu, o mai nā o i a rio a maketo. O le a whai ngā aia le atua mo, tu te whiu a ai tino tangata. Ia e oifo ia tanki la, o mo maalele laro. A whele leifo manu i runga, ti kilo ifo mangu, se kwa la kingo le leiari ka kari la ka koa iari. E lei loa pika. O le whele lei mai mangu i rako runga. O mangu e mai ai umalako. A sakali e sufa. E whawangi ai. Whaikau mali sakali. Whauta, o le ao o mai le aso iova. E tufai nai te tonu ia te oeolo oa o le avetea. A wā o te whaapoto ina no uma e tau mai Yerusalema. E a ea le ai, e vetea fo i fale. E whetō sina whawhine, e tai whaatangata o taua ina le tasi vaenga o le ai. A o e to toe o le nuu, e le whaatea e se ina i la tau i le ai. E tasi vae tonu o le nuu, o vetea. E saula Yesu, o tasi vae tonu a whasiotia, o whaaleanga ina. Ai saulo Yesu te milea. Te vitonu lea o whapeale ti Apollo i o marosi la nautau. A wafo to tele. E ngauro ia te lato. O le tua le lau te tau. E leo Israelu le lau te tau. Saulo ma Yesu. Whamai rei ma se si na sa sausi sa pep. Tau tō tasi a Yesu le taua. Nā whiula Yesu. Nā whiula e watu me pe ni peru. O te eo mai tata. Ki whiula le mea e whamakara ku pe se whangongo i au ku. E lea whainga. Anga leka wakarangoa i mea le i o mai. O le ale mea la whai e pēr whai. Pawa le mea, ia saola o whamakara o e pe loa o kou. Ia kusa ma le whionga le kua. Ale wa kusa le whaika wa kua saoa. Ia ka kua. Se whari mai ali le akal kaua. Kaua le ama keto la si sila mai ai. The beast shall ascend out of the bottomless pit, and they that dwell on earth shall wonder when they behold the beast that was, and is not, yet is. For 5 millennia I have fought to be heard in this world, but only a few listen. Finally, everyone will hear me. I will blanket the earth with a truth that is hot from hell.
The world will await the sound of my voice to know whether the sun will rise or the rivers flow. I was here before, when these walls stood tall, when this soil was turned red with spilled blood. Oh, the flowers that bloomed. Nourished by the blood of your enemies. I was here when the Egyptians turned back the Canaanites, 1,000 years before the Nazarene came into this world. But nothing compares to the battle that is coming. And he gathered them together in a place called Armageddon. He who controls Jerusalem at the end of days shall rule the world. Precisely. Surprise. So, you think you know me? Well, think again. Satan, Lucifer, Beelzebub! I have walked through history under many names, and for this time, even yours. Your brother was a mere vessel I chose, a puppet, nurtured from spawning to do my handiwork. I summon the powers of darkness. Rise up, forces of evil. Rise up and destroy all who stand against you. Arise, it is I, your Lord, who commands you. Arise! Oh, my Lord. Kau mai Israel, kau le kau le mai Israel. Wakati mai kau Israel working ai le kau le. So, boleh.
kele ko ki kawale fa ya maket ole pawa nga sa fongo Yesu to kia kai pe al mena fa ku Yesu wa ngai ai pa ure significa il malosio ma you have failed us we have lost pero la la wala no solo ya vai mawaleya wa ya it's over. You're finished. Catherine! La voy a Evelyn ahora, Catherine! Ya me le pongo la cara a Evelyn ahora, Evelyn es vale. A veces hasta digo el toile hasta a ver lo que hay entonces me hace ai o sau Yesu tu por un alfa ele o le un alta está el fena marola le diga o no hay un ala vai go ala filma Yesu filma lá o sau Yesu se está malata ele filma Yesu ele se faz um sai mais se feita what FAAALIGA suma livre foi para sulono feita o mai na uilo atu le langi wa vanoa fauta foi o le solo fanua sina o le ti ai foi o ingo o io le fa maoni ma le moni o le amio tonu foi na te fa masino ai matau ele taua o pe o le mumu o le afi o na fofonga o ilo nao foi pale ali e tele o ia te ia le suafa o tusia e le iloa e setasi o na o ia lava o ofu foi o ia le ofu o foi le toto o fa suafa ina o ia o le loko o le atua o au foi le langi o muli antu ia te ia i lunga o solo fanua sisina o ofu i lantou i le ia vai sina ma le mama o alu atu foi le pelu maai na ilona fofonga
ina ia tai ai ia o nuu. Vai fonga e o pule pelo foi. ai no no fonga. Lo ia le o te le perfetto pelo. O ai avea sa tani local for pui. O me pe se pelo, mai a o feta lai le termina. E roatu mama ma pe se pelo. Ele tau fanga se fanga vidi ngaka. Ele causa sa esse pelo pe fanga se pomo. O lava se no Yesu o te tangata. Tau tia e to na mana. Tau tia me la o e le la lan. Foi tau mai le saka le su fa fa le lima. E tu ona ao i le aso i lunga o le maunga o Olive. O lo fea ngai mai Jerusalem mai ngā ngae. E vai lua ina fo i le maunga o Olive i te tonu i sa sae ma sifo o le manu tele lava. E te atu le tasi tu o le maunga i le tasi tu i mātu. Ma le tasi o nei tu i le tu i tonga. Sau a Yesu mai le langi o mai mala upa ia. Iei o e sau fai mai ngei la fia. Si lunga lo lima bawa o te kapa ia. Si lunga. E sau la Yesu ma oe. E ke sau e fa feao mai Yesu. Ke le sau e kau e ke le lawa kau e ke le lo kau. Ngal ko nginga le ala mea ngai ke loa. A so pusa whanga vidi e le ai mai mauru kaimi. Ka ko wai ka ko whiora maa ko ngi le ala amele. E le lo whanga se whanga vidi e le ka ko whanga vidi. Ai wha mai e wha whiao mai e rau pa ia. Makanga le langi Yesu. Sau o i or kupu. Ai wha mai rai sau le so whanga upa pa e. Ia whisi ka ka whai ke roa li ke so whanga wari. Pai oi ke o pa uso o whanga. O ke le lo po fera ama e Yesu i so whanga. Ai wha mai kara le kua ia i opu. O fera e ia i o ke le ma ai ua ko ala o ke kawhia kongo whare. Ke le maka i o ke le ua ko ala o ke saungia. Se iei tasu. O ke le no foi po feme o ke ua i e le kua mumu so whangu o papai. Ara iei le aso kako ke wawai ai. E pule ale kua ia yang mea. Se fai kau mai whalinga e lua se furu maliva, fai po lua se furu lokas. Se o lokas. O na puele o le manu fe ai a to ma le perfetta pepelo. O le na fai longa i ona luma. O mea ia na whaasisei nai e ia o e ua iai le fai longa o le manu fe ai. Ma e ua ifo ilo na whaatangata. Wa lafo lo ina i la ua i le pāwhi. Ua mui le te o. A o ena tutoe. Ua whasiotia i la antou i le pelu ua aluantu nai le fafonga. O le ua tie i le solo whanua. O na maa ona i leo manu whelelei uma i o lato tino. Apo e ngofa ko bala aula ngeru mangue o mai o i apaketo le whainga ai le kua le a whai. Ko ke whiu ai, whai kwa la ko ke whiu ai ki ngokaka la whiuki. Ia le rau wha mai kus whai. O whiu mangu whelelei ai. Kere o kaka hoki ngai apaketo. O isi koe whai whachokia uma le pelu e sau pufonga o le tua. Kai misa wa Yesu e la vea Israelu. Ka se vai kolu o whachokia. Ko e lua vai kolu la ko koe Israelu. E sau loma Yesu. O sau ngala leo Yesu. Sau kau ko kasia. Ka uma le fie se furu o momo. O umaku. E kai kai me la kwa mala. Nga lupe pero umakupu. O umaku e o mai o e whatsi Israel. Ma le whapea la ko e kuma mainga Yesu. Ko e sawa Yesu e seferonga u. Seferonga kaka. Ai o mai mara upa ia. A u ese. E o mai. Ya, tungo fuera si kama ia le fashion. Le la ko i sila mai ai.
feula ku fongo leli. Ia ave te paki ia le ko. Moro ki le fia. Wanga o se aka o sa ia e baku ke maka fa e kau fa ma ko el mengi. A o le aso la o mai le aso le li ke maka ia ke ba ai pe e maka o kia siri ko fo. Ora e maka o kia o pulo ke riso. Mane manga e sau fongo ke riso. O mele manga e ke le me sau nge mole kalisia. Ye ka mo fai ia e ola ai mai ola mo keriso. Ye e mang malo e foi. Ku ngau kingo ku ngau lo langa. Ia vai ule leila o feifa. Ia e ka ngu lo le fa fa. Ia mo so wa ngoi le langi ma lo le fa fa. Ia wo ko vai e kero mo me le ia sa ia mo ka ko. Fo mai la aku e sa wa Yesu ku lo ngal so fa ngoi lo ngal mo olive. Wale se penga marolea. Me fufulu. Feo ki uma. Ave takangi local ko lenga. Ave perfeka pero kongi le pafi. Fasho ki uma fika. Na me se ko ola. Fasho ki uma. Engo fo kupulo Yesu. Le menga lenga ile aka mai ole ma. Wa kupu pe se maunga. O wa be foi le maunga. Bo le ma kupu pe se maunga. Wa ve o se ma lo. E pule o le ola e fa fa. Le sa kai le fa ku se le mangu ke fa ku se le. Le ka nga Yesu mo lo fa nga malo. Fa mai Yesu auto talo. Lo ma to ta mai o le lang. Ya o mai lo malo e pe o na fe fa. I fe ne la lang. O ira la to no e lo talo na Yesu e mai lo na malo e fe la lang nei so ele no fo Yesu Jerusalem e pule mai Jerusalem la lang ila fe to sanga wa fo le se malo o fe ina fe nga malo le ia mangata foi mata tu tan nga le po to fa ta ni melo me ai to fa se auviere vayaso. Se auviere vayaso lo fa un mayor tanto TUSI. Ya tulai, tanto tulai. Esto es Afioga Yesu yao. Se toma en el PCD. O se carecia o lua fesuta sina malanga sunga ya misa ma to ina ma fai fia una lango e ave tato wo te ma fundo sanga le am tale carecia
Ale kalesia nei na mai fatasi e vale kalesia le sa longa. Mai le tua no le tonu. E tu ela o kalesia. Sa le lesi sa lo fa o fusi sa lo fa. O ale sa longa. O tu le o ale sa. A matata to lotu ale sa. La e rikima sono fatua. So le ma salronga lo ye sang seve ma sono fatua awana le alta fatua tala ita to lo a mata ita to salminga le tato kalisi fusi salo fat alta imisa mato ina ma lo nga lue faftai wa mata ina I stasi e kalisi ya ro mo ile to ia mo mo je fadua foi aí tato eu ia na tato la tato fio mai Yesu ai fai per tato ngalo tato fai ia mo pen malo ia ni nganga mol malo le tua amen talo foi mo futi sales ina ia fa na no va na mo se fadua e fai aí lo tu no le ai mai talo sta malo ai o mele mato te fa peso ai o ne umana ai po vire kalesia ele foi esse lot ela to ali foi tu foi stato no foi ia fa ftai dentro le walo no matato a mele ia fa taro fa le tire vai wa mata tato kalesia fuci sales ia via ma waiani anga mo Yesu ia via le tua ya usumal peserea tato woelea tato malo lo leipo o le oto babaye o le lago sawa le tua tu lima mai tato lo na malo babaye le tausi tata paia na e tu mai hofo me fai le tua e ma fai ale maroso le torna tau tota sinauia melea tatala le lang pete mai ale o ile o po pete matala le langi Yo,